Zoo nawb, no xiab ib peb tuaj pem tsab nawb. No thib 23 lub 12 hlis 2022 na. Sij hawm no yog 6 moos tawm 7 moos tshuav na, tab sis tseem tsis tau kawm ntuj kiag na. Peb tau tuaj pem tsev ntawm tus tij laug no tag peb mam mus pem peb pog peb yawg na. Pw qheb npias yawg. Nyob ntiaj teb mas koj tub, tag caum tub caum kiv, tag nrho ntawm nyeg, koj cov kwv tag nrho, koj cov nkauj cov muam, ib cov nyiaj rau koj coj mus muag noj muag haus, tag koj cov kwv cov tij cov tub cov ntxhais. Tag nrho tab sis mas koj nyob ntiaj teb, muaj nyiaj tag cov ntawd, nim no muag noj muag haus pliag, nim no mej cov, tag no cov tub cov ntxhais, tsis txhob luj teb ntxwv, muaj nyiaj tag cov ntawd rau koj ua tub, koj coj mus muag noj muag haus, yeej nkauj muam tag nrho koj cov tub cov kiv, saib puab deb txawv mog. Kuv tus ne maj, kuv tus ne maj, maj maj maj. Peb tab tom tuaj pais pem peb pog Koob thiab yawg Koob na. Pog Koob yawg Koob muab tso ke nrog rau yawg Tub Yaj na, yawg Thaj Tub na. Nyob pem ob lub peb lub ci ci ntsia hau pem no. No peb pab kwv tij xwb na. Nws kuv tus kwv nrab na, tus no na. Tus hnav tsho dawb pem tus niam ntxawm. Los puag nram Vias los ua lwm nram Vias no qhov los txog no hmo thiab. Ib xyoo puag ncig los txog cov kwv los kuj xav tuaj pom pog Koob yawg Koob lawv tej vaj tse thiab, yog li ntawd thiaj li los deb deb los thiab na. Tag nrho cov nyob sab xis no ces yog cov kwv tij tub rog xwb na. Cov tub rog uas muaj mob thiab ho mus tom tshav rog los thiab nyob ke no tib si rau sab pem na. Tuaj txog kiag chaw na. Lub thib ib es siab siab no ces yawg Tub lub ntawd na. Ho ob lub tom no ces yog yawg Pab Xwm thiab yawg dab tsi na, nyob ke tom no tib si. No na, peb pog Koob thiab yawg Koob ob lub tsev ob lub no na. Thaum xub ces peb pog Koob thiab yawg Koob yog ob tug xub nyob ntua ntais na, xub nyob ua ntej tshaj plaws cov na. Ces lawv mam li coj lawv tuaj pom lawv nyiam ces lawv mam coj yawg Tub tuaj nrog peb pog peb yawg nyob na. Txom txim na, hnub no pos pos huab ces tsis pom toj roob hauv pes rau nej saib li na. Tsuas pom pos pos huab li no xwb. Peb tab tom tu cov nroj, hnub ib lawv tuaj luaj nroj fab fab ces tsis tau tuaj tu thiab. Peb yog lub thib ib ntawm no na, yawg Nyiaj Yeeb Ham na, lub sab tod peb pog Muaj Ntxhoo Thoj no. tus kwv nyiaj tus txaij los kom kwv nyiaj tau txaij coj lug tau noj tau haus, yuav lais kawg. Laus txais xyoo tshiab tuaj peb yuav tuaj thov koob thov hmoov peb yuav pe xyoo laug lawm. Txiv, xyoo laus tag lawm, xyoo no peb yuav pe xyoo tshiab, pe xyoo tshiab lawm. Nam lawm, txiv, neb nyob ntsuab yeeb os, xyoo laus tag, xyoo tshiab tuaj mas xyoo, neb nyob ntsuab yeeb os, neb nyob saib koj tej tub tej ki tej luj tej ntxiv tej ntxhais tej vauv, yuav mus nrug luag kawm ua nom ua tswv ua vaj hwv. Tam no, tam no, tam no, tam puj tam no. Nej twb tuaj tim nej tuaj tim los. Tsam no ces tuaj hlawv sab hlawv ntawv rau pog thiab yawg tag ces rov qab los pem tsev na.